Online Manipur YouTube channel swing bir pamampum nang pom kahna taram luxury han badem nang rui pa wam update thamjage sugnu side room da Kuki ki khulda Kuki singna duty tawring ida BSF ki gari thoba Meitei nupa ama Kuki singna faraga hat ke tawba da BSF singna losin kre Kuki volunteer singna Kuki ki leader singbu waruduna Kuki volunteer singda duty tawring tre haina moi ki leader singda pen da phongdokre hauji Kuki Khunda Erang Thokhre moi ki bunker ka sidok chadana tawjari saubadegi ni ma'am Adop update amadana sahi hauban numit January ki tang amagi numdang pung tarik ka minute kunlom taba matam da Thobal district ki Lilong police station ki manung san Lilong singjaw do thokiba lebak thiba thodok amada soktuna ras majesty da kan rakhiba amasu laikidre mi edu ki maming Maulana Abdul Razak kawi masagi sahi kontratrat chure apokpa laikidre apokpa gi maming Jalaluddin Elias Jaim kawi Lilong dolai thabidigi ni hairi ma'am aduga mathangi update asina United Meitei Pangan Council Manipur ki social media thador paseron amka thamjage Chingjau incident matam sang honorable CM Sri N Biren Singh JSC ka faminarba amadi JSC na demand ka amarum kupna khanarba matung da yanaba purakre amadi MOU Memorandum of Understanding sign tawnakre haina UMPC Manipur na social media thador paseron amana phongdok piri social oiba amasi unauthorized oiba mongda thukulai pairaga Hajikchi matam fattabanina hairiba mafamda lambi sorokta chatlaga yumda changaga demand tauba sugum masingsi tauba yaroi haina khoi ji sina thingjakibani aduna lanna pau sandokpiganu haiba simasung asigi khoi gi leiriba media gi silinau singi kuthangda miamda khoi appelasing sung taudari loina na khoi yana bam proglabani na hoje postmortem tawraga khoi laikhidraba silinau shahid oikraba silinau manga se khoi hojik tawraga mohoi aroiba mathau manga pangthok charagani masida khoi gi mass prayer taw amasu pangthok chagani hairiba mass prayer is Manipur da fundamina riba khoi gi Meitei pangan silinau wai punamangna khoi punamang sabi amina si haina ngasigi sem kheba ji sigi maikai dagi mayam da salang loina